Órgaun komunikasaun sosiál kongratula Kompañia Média Timor Post ne'ebé hala'o ninia aniversáriu ba dala 24 iha loron 29 fulan Fevereiru ne'e. Kinta-feira ne'e, fundadór Média Timor Post hamutuk ho empregadu sira selebra aniversáriu Timor Post ba dala 24 iha Bebora, Dili. Tuirmai akompaña komentáriu badak husi órgaun komunikasaun sosiál sira. Parabeniza Timor Post iha motivu lubuk. Primeiru, parabeniza ema 14. Ne'ebé wainhira ita hahú miléniu foun ne'e, wainhira Timor-Leste hateke futuru ne'ebé nakonu ho orgullu, la iha futuru ba oin hodi harii Timor Post. Tanba ne'e, ita parabéns ba sira. Ita parabéns mós tanba dedikasaun, komitmentu, kompromisu hodi dedika an ba profisaun ne'ebé ita hotu harii, profisaun jornalizmu. Se ohin hamutuk ho ita ne'e, ita haree ema lubuk ida ne'ebé antes 2000 kedas sira la muda profisaun. Jornalista, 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 jornalista nafatin, nafatin. Hahú kedas dehan wainhira 2000, Estadu ne'e buka atu fó forma oinsá nasaun ne'e la'o ba oin, Timor Post mosu mai, iha momentu ne'ebá ajuda nasaun ne'e, fó komunidade Timor-Leste tomak, ajuda nasaun ne'e buka forma ida, i ohin ita hamriik iha tinan 24 iha rona. Ba ida-ne'e, ita-nia parabéns. Parabéns mós tanba nia komitmentu atu enfrenta dezafius ka laloran boot sira dijitál. Iha tempu ne'ebé iha dezafius ohin, iha dezafius barak kona-ba dijitalizasaun, teknolojia foun ida-ne'e, fatin barak halo migrasaun husi média konvensionál ba dijitál. Ohin ita sei iha nafatin jornál Timor Post ne'ebé ema barak lee. Ida-ne'e ita hotu nia orgullu, tanba ne'e mak ita selebra mós loron ida nu'udar loron de kompromisu, loron de dedikasaun husi timoroan lubuk ida ne'ebé firme iha sira-nia hanoin, firme iha sira-nia servisu, la tergoda ho interese temporál, ne'ebé la fó, la dignifika jornalista nia servisu, maibé sira nafatin komprometidu atu tane aas dignidade profisaun jornalizmu ne'e hamutuk ho ita-nia média sosiál. Média komunikasaun sosiál ne'ebé haforsa demokrasia. Média ne'e, ema di'ak ida dehan, ne'e mós pilár importante ida iha nasaun ne'ebé hanaran demokrátiku. Maibé média ne'e mós tenke livre. I agradese tanba iha Timor ita opta ida-ne'e. Atu labele kleur, mós hahú iha 2000, to'o ohin loron, 24 anos, ohin mós tiha ona halo buat barak ba povu no ba nasaun ida-ne'e. Ezeja nafatin atu kaer metin ba moto ne'ebé iha. Aproveita iha aniversáriu Timor Post ba dala 24 ne'e, Kompañia Timor Post, liuhusi diretór Jacob Ximenes, fó pose ba xefe redasaun foun, Augusto Sarmento, ho nia estrutura. Portantu, partisipa iha selebrasaun aniversáriu Timor Post ba dala 24 ne'e mak Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, atuál Prezidente Konsellu Superiór Timor Post, SCA, Aderito Hugo da Costa, Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, António Dias, reprezentante média GMN, diretór média independente, reprezentante média GMN, diretór Timor Post, Jacob Ximenes, funsionáriu sira, inklui família boot Timor Post. No hanesan tinan-tinan, selebrasaun aniversáriu Timor Post hahú ho misa agradesimentu iha Igreja Motael, no dirije husi Padre Winley Marot, SDB. Reportajen Imelda Fátima, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.